Duwayan tayo dagiti sa maganad, kanang iyawat ti intensyon pagyaman da, para iti healing and fast recovery ni Chiro Sebastian Tagup Takeban, Mrs. Florentina Ralar, para iti panangidawdawat ti salunat da Jenson, Jessica, Sailor, Adrian, Ken Jordan, special intention ni Elmer and Jenny Takeban, misa pagyaman ni Dr. Simon Takeban and family, Stephanie Rexon Ralar and family, misa pagyaman ni Herminia Likudan and family, misa pagyaman ti Aguirre family and Ralar family, misa pagyaman ti Ralar's family, misa pagyaman ti Babas family, Robio family, Crislin de Guzman, Emilia de Guzman, kani Mary Ann de Guzman. Misa apagyaman para ti panagkasangay ni Caesar Galangco, ken ti pamilya Galangco. Misa pagyaman para iti maika 70 ket maysa panagkasangay ni Erlinda Biteng. Intay pay iraman ni ikararagan, dagiti sumaganad, amin minatay ang maikararagan, iso ti kararwa, da Rubenson Gakayan, ken Emilio Samson Sr., ken kadagiti amin aminatay ti Takeban family. Daytoy rambak misa kadwen tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo manipod ti Sisa Guadalupe. Kakabsat nagsasarak tayo manen kasta tao ni Apo Dios. Ti Iglesia Katolika ay binangon na itinatib kera pundasyon ni Apostol San Pedro. Datayo dagiti anak ti Dios nga inawagan na nga aguumong tapno agkaykaysa amang ipaduyakyak ti pamati ken kuana nga isulaeng ti Dios tayo ket awan sa bali. Ipaduyakyak tayo ti pamati ken ikakamang tayo ken ni Apo Jesus amang sangaili kada tayo iti nasantuan a padayana. Ti Eukaristya a pangawatan tayo ken kuana iti bagi ken darana. Pudpudno a Dios, pudpudno a tao nga awaten tayo ti taraon ti kararwa tayo. Ken talged ti biag nga agnanayon. Aramiden tayo daytoy babaen ti napasnek ken aktibo a panaglualo ken panakipaset kabayatan ti panangidatag tayo. Ken kuana dagiti pagyaman ken pakaseknan tayo iti biag. Ta daytoy ti inbilin na kada tayo. Aramiden yu daytoy kas pangilaglagip yu kanyak. Tumakder tayo ket makipaset tayo ti kanta panglukat. Sala
ay kenkuana, daytoy nialdaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagagsak tayo, nagkapo amin iti Ama, di balay iken pisa. Amin nga ibaken ginawa, salon at biag ken pigsa. Daytoy nialdaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, nagagsak tayo, marikot ken namin nabanag, ipatantay paita, iwagsitay amin nagura, Pangut padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat na tipon-tipon tayo itagundaway, nga mangrambak tinasantuan amisa, ti Eucharistia, ti tinapay ang nagapo sa dilangit, ti tinapay ti biag. No adda talag tayo ken kuana, awan ti sapulen tayo, maaddaan tayo iti biag, ken ti biag nga agnanayon. Agkamatalag tayo nga rod ken ni Apo Jesus iti nasantuan ay Eucharistia. Tapno nga rod maikaritay ang magiranod, iti dahi tinasantuan ay misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manangaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko unay, isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angeles ken sasantos, ken kada kayumet kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat, mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat,
When ako mga sika. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nagkakapya, kadagiti tattao na imbag ti banag naknaken ka, iunan nagdaka, itanong daga pagrugban daga daydaya, wenda ka agyaman tangken ka, kapuiti na indaklan alayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyak Hesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos nga Apo, Cordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika manghika, kadagiti basbasan ti lomo, kasyan na kami. Sika manghika, kadagiti basbasan ti lomo, awatem kadaytoy arararami. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Tangay siksika o Apo, Hesu Kristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, insaganam dagiti parabor nga agkakapateg, ama ipaay kadagiti agayat ken ka. Pasgedem kad dagiti puso mi iti panagayat ken ka, tapno magunod mi dagiti inkarim. Isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo as ipapasnek kadagiti maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti libro ti Proverbio. Binangon ti kinasirib ti balay na,
Ket nang ipatakder ipito nga digi pagsaadan na. Nang parti ti animal para iti padaya. Nang templa ti arak ket insagana na ti lamisaan. Imbaon na dagiti katulungan na babae amang ipakaamo iti kangatuan adiso iti ili. Umay kayo da kayo nga ignorante. Ket kadagiti maag kinunana. Umay kayo, kanenyo ti taraon ko, ket inumenyo ti tinemplak nga arak. Bayaan nyo ti bunggoy dagiti ignorante at tao, ket agbyag kayto, suruten nyo ti dalan ti kinasirib. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat, padasan nyo ti kinamimbag ti Apo. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Iti amin na tiyempo, agyaman ak iti Apo, jakto agsardeng amang idaydayaw ken kuana. Idaydayaw kunto gaputi naramid na, amin na amay dadadanes dumteng ken agragsak kuma. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Agbuteng kayo iti Apo, dakay amin at tao na. Awan pagkurangan dagiti agbuteng ken kuana. Maawanan pay dagitulyon iti kanen ket agbisinda. Ngem dagiti agtulnog iti Apo adda amin nga imbag kadakwada. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Umay kayo anak ko ket denggendak. Taysuro kayo ngagbuteng iti Apo. Siya sino kada kayo ti mayat ngaglakam iti nasaya at abiyag. Siya sino ti agkalikagom iti atidog ken naragsak abiyag. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. Di kay ngarud agsasao iti dakes, di kay met agululbod. Daya adaywan nyo ti dakes ket agaramid kayo iti naimbag. Tarigagayan nyo ti kapya, ket isut gunuden nyo anang nangruna. Padasen yu ti kinaimbag ti Apo. May kadwa ang maibasa. Daytoy maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Anadan yu ti panagbiagyo. Di kay agbiag akas nakuneng at tao, no di ket kas mamasirid. Usarin nyo anasayaat ti amin agundaway yu, agsipod tadakes dagitoy nga aldaw. Di kay ngarod agkunkuneng, amwen nyo kit di ti kayat ti Apo nga ramiden nyo. Di kay agbarbartek, taisot pakadadaelan nyo. Mapno kayo kumakit di ti Espiritu. Agsasarita kayo iti pagsasao dagiti salmo, himno kina-espirituan akan kanta. Kantaan nyo ti Apo kadagiti himno, ken salmo abuyugan tinaimpusuan a panagdaydayaw. Kanayon nga agyaman kayo iti Diyos Ama, gapu kadagiti amin abanag. Itinagan ni Apo tayo a Hesukristo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Tumakder tayo para iti panakaiwaragawag tinasantuan ng Ebanghelyo. Alleluia, addaken ka, sa uama ka, itetiag na nayon na biya.
Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti tattao. Siya ti si bibiyag at tinapay ang naggapo sa dilangit. No kanen ti si asino man day ti atinapay, agbiag to iti agnanayon. Ket ti tinapay nga ited konto iso ti lasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong. Gapo iti daytoy rimso ti panagsisinnopiat dagiti Hudyo. Kasano ti panangted daytoy a tao tilasag na akanen tayo kinunada. Kinuna ni Jesus kadakwada. Ibagak ti pudno kada kayo. No saan nyo akanen tilasag kin inumen ti dara ti anak ti tao awan biag kada kayo. Timangan tilasag ko kin uminom iti darak at dabiag na nga agnanayon. Ket pagungarek to inton maudi nga aldaw. Tatilasag ko tinapaypayso at taraon, ket ti darak tinapaypayso nga inumen. Timangan tilasag ko kin uminom iti darak, agtaeng kanyak, ket agtaeng akmet ken kuana. Imbaon nak ti si bibiyag nga ama, ket agbiagak met gapo ken kuana. Kastamet ati mangan kanyak, agbiag to gapo kanyak. Daytoy tinapay ang naggapo sa dilangit, saan akas iti tinapay akin nandagiti amma, no pay kasta natay damet laeng. Ngem timangan iti daytoy at tinapay, agbiag to nga agnanayon. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken ka, O Kristo. Good morning. Siyak daytoy. Da nang misaak nga baryo tatay ka sumregak ijay chapel ka makariri na no alalya akwen no siyak nga agpayson nya. Kaasin na po Diyos na biyagak pay laeng. Ti pinaka basic, dagiti basic needs ti tao. Food, makan, shelter, clothing, education, moral, spiritual. Dagiti kangrunaan nga kasapulan ti tay tao. Ken kada tayo amin nga si bibiyag, da tayo nga animal, kada tayo ka highest form of animal tayo nya. Tila nagdumaan tayo ka adanakem, will, intellect, sirib ken nakem. Dijala ang tinagdumaan tayo. Pinaka-basic nga kasapulan tayo nga nabiyag. Uray da tayo nga tao, iso ti food. Makan. Uray inya kung kuna tayo, makan. Apaya kita inyo di ubing. No na iyanak di ubing, inyo ti umuna nga aramidan, mangan, agsuso, di mat? Gatas wano anyad ta. Inton makagaraw di ubing niya sumaruno, amin nga igganan na, isaamul na. Taapay ipagarop na nga, makan. Amin nga igganan na, amin nga makita na, numabalbalin, isaamul na, taapaya, ti masapol na, makan. Kada tayo, ori kada tayo, nagbalin nga itibiyag tayo, dangro na kada tayo nga Ilocano, nahilig tayo ti kakaan. Isong adag kasar, ado ti umay, apaya, ado umakan. Adag punpon, di dapay nakipamunpon nangandan. Kaan nga rod ti association tayo. Nahilig tayo ti kaan, kin iso ti kangrunaan apagbiag tayo. Iso nga ti kangrunaan nakasapulan tayo. Iso ti makan. Akitaan nyo dagiti imay nga nang evangelize kanya tayo dagiti foreigner nga papadi. Inya inaramid da idi agiwaras dati makan. Umasidag di tao makan. Ore di asob di mat. Tu. Kung naman niya ti pangay ayom tap na umasidag. Ore di baboy. Kita hisay ko nam kung kungam di panganan haan. Mauawatan niyo. Kasi mula ang kaslamakan niya no adda nagasukan amom datan. Sagana mon. Makan, basic nga min dayjay makan.
No kitaan tayo dagiti ebanghelyo tayo, nanipod din na minsan nga Domingo, nagsasaganad. Anya tinaaramid, sublianan tayo tapno maawatan tayo amin. Anya dayjay. Idi na pandadyan ti bantay, awan ti makan. Kuna ni Felipe, dayjay apostoles ay disipulo ni Apo Jesus, anya ti kunana. Pangalaan tayo nga tati pangpakan tayo kadagitoy. Kuna ni Apo Jesus, ikanyo ti kananda, awan ti maitid me. Tilaeng adda 5 at tinapay ken 2 nga ikan. Anyat na aramid, multiplication of the bread, nanganda amin. 5,000 lalaki dayjay, nanganda amin. Sa bali ti ubing ken babae. Idi nabsugdan, handa lang nga nabsugda, hindi mo nagisupot ma, adang ta nakasiplak kanya damot. Sigurado no Salcedo nakaramidan na day. Maysa-maysa nga, balutin mo ako kuna, da nga ta, maysa-maysa nga ta nagyawi dahin. 12 nga basket di jay na urnong nanganda, idi imalis ni Apo Jesus, iji Kapernaum, mapanda pa ilaang nag-uurnong man dagay taod jayan. So marunong nga ebanghelyo ti next Sunday. Anya ti kuna ni Apo Jesus, ammo kon, hello, kunana, sursuruten dak, haan agapo, ta kadagiti nasaya at nga inaramid ko kuna ni Apo Jesus, no di gapota nangan kayo. Kaan manen. Idi na ibaga na dayayan pinaunag na, anya ti kunana, iso da ito'y umuna nga pasit ti ebanghelyo tayo, siyak ti tinapay, nga aggapo sa dilangit. No kanen ti si asino man da ito'y atinapay, agbiag to, nga agnanayon. Ti tinapay nga ited ko, iso ti lasag ko. When ited ko tapno agbiag ti lubong, dagiti Hudyo nagririridan, nagsusupyatan, kas ano nga kanen tayo da ito'y. Now for instance, siya kadakag tata, derti bagay kanyayo tata. Kananyo tilasag ko kunak. Sinungor ti mayat kanyayo. Ngutandak, data nga kaaduyo umanayak nga rod. Sino to makaala da gadil ko, iso tumot ni mabagi ta may santanag, iso gunggunam. Kasano, no, idimot panawon ni Apo Jesus, handa ma-imagine no kung kunan nga kananyo tilasag ko, siya inya na ganan, iso ti naggapo sa dilangit no kanendak at dabiyag yung agnanayon agreak ajiri nada kasano nga maaramid nga rod daytoy mat handa mamati ito man ang sumaruno nga pasit nagapo ta nagdadayamudom dan nagririridan ada inya na ganan naununag di ibaganan ibagak ti pudno kada kayo kunanan no saan nyo akanen ti lasag ko ken inumen ti darak dati man day ti dara nga tapikan di mat angkay nga agsidsida ti dinardaraan. Apaya, ngumisit kayaw. Ngumisit takararwayaw. Binaliktad ni Apo Jesus. No haang ka nga umangan tilasag ko kin uminom ti darak. Makita yun di kontras na? Old Testament, haang ka mangan ti dara, lintig ni Moises. Ni Apo Jesus ang tinangibaga nga mismo, ipsi say maberba, direct from the mouth of God, naggapo nga mismo jingiwat ni Apo Jesus, nohaan nyo akanan tilasag ko, kin uminom ti darak, Hoses nga bawal ti dara nga rod. Sino nga rodan ti mangibaga nga bawal ti daran ka ni Apo Jesus, nohaan ka nga uminom ti darak, awan ti biag mo nga agnanayon. Iso nga no, at dadagitay nakaigpil ti Biblia nga o may mga kasaba kada kayo nga tila kang kaninyo, versikulo, kapitulo, kuna ni Kulyo, kuna mo nang adakad tang agraraat ti kawayan. Anya ti kuna ni Apo Jesus, ti uminom laeng ti dara na ti dabiyag na nga agnanayo, nalpas. Di yung malagip ngamin natin, di kayo dumdumngag. Kung imagine in front of Jesus, sango ni Apo Jesus, sino ti mamati nga ruday jay? Ngam satay la naawatanen, dahito nga ibagbaga na nga bagi, kendara na, isungar di kanta tayo, bagi kendara ni Kristo amo yung magayam. Satay la naawatanen, dahito nga bagi kendara, idi last supper, naudi nga pangrabii ko na nangala iti tinapay, alain nyo kat kaninyo. Alain nyo kakanin nyo, aramidan nyo daytoy, tibagik ko na aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo, kanyak.
Kalpasan ti panangrabiida na nga lati ko pa, daytoy ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, ama ibuyat to kada kayo, ken kadagiti ado at tao. Tapno mapakawan ti, hoy, di kayo sama gamin dumdungag no misa. Idinatayon ni Apo Jesus ang nagungaran imbati ng tiyo karistya, isuday tanasanton amisa. Maawatan tayon di ibagbagan nga timangkaan iti balasag ko, kin manginom ti darak, maaddaan ti biag nga agnanayo, isuday tuyan ramrambakan tayo, maibuyat kadagiti ado nga tattao. Imaginem ti sa nga lubungan, amin nga da kristyano nga Katoliko na nga adda pa di na tintero nga lubong. Umawat tinasantuan a komunyon. Tatta, naduma-duma lang nga oras. Kita imbagalaang ni Apo Jesus tapno maibuyat kadagiti ado at tao sa nga lubungan ti agrambak. Mangan ti bagina, uminom iti dara na. Tapno maaddaan tayo iti biyag nga agnanayon. Iso dati imbagana ni. Nagpintas pa dati imbagana. Timangan tilasag ko, adda akken ko ana. Imagine nyo dijay. Therefore, no awatem ni Apo Isus tinasanto na komunyon, adda ni Apo Isus king katalasag na nga rod. Adda akken ko ana, adda akken ko ana mat. Adda akken ko ana, adda kanyak. Imagine mo dijay nga imbaga ni Apo Isus, nga tatatay lang nga ma-realize. Ngam ti saludsod ngamin kakabsat. When you attend Mass, no, makimismisa tayo, saan ka ibagak? How many percent, 1 to 10, no, i-rate mo kung madyi pamatim, tinasanton amisa? Mano nga porsyento? Mano ti rate mo, ti number mo, nga mamati ka, di awatem, di awatem tinasanton a komunyon, kabagi ni Kristo. Honestly, ita puso yo, ita panunot yo, mano nga porsyento, mamin 1 to 10 ko ma-rate na, adda ka 1, 2, 3, nga patpat yung nga ti awatem no, og komunyon ka kabagi ni Kristo. Mano? Si katimang songbat ija pusom. It doesn't guarantee agserserbi ka to'y sangon, padikan, wano akulait, wano lektor ka, wano madrekan, ka, nangaton di porsyento na nga mamati ka nga bagi ni Kristo. No. Sad to say, not even freeze, ori na kami nga papadi. Ang kung ibagamat nga nakangato dyan, nakaununag launa dyan pamati kini Apo Jesus, but I believe mat mamati akmat nangruna di dan na imunag man pamati kung ati dandani ak natay, dandani kam nagkita kin San Pedro, pinagsublinak laang. Kasi ka, yes, you serve. Wan umay ka, makimisa ka. Atendaram uri nagadayot pagdapong umay ka. Mano nga percent di pamatim nga di awatim tinasanton a komunyon kabagini. Iso nga din nag-first communion tayo. Anya tinsuro da di bagini, di nag-first communion tayo. Anya ti awatem bagini Kristo. Anya di inumam dara ni Kristo. Iso nga nga kunanay di damdamo ti agkomunyon isawsaw ni Apo Padi bagi kandara ni Kristo. No handa nga na-explain dita basol ti katikista. Basol di padi. No handa na awatan dita nga inawawat da uray da kayo basol. Amuyo ti pamati mapauneg. Katata ko nakngarod. No mamati ka nga bagi ni Kristo di awatem awan ti kurang mo. Kompleto ti biag mo. Nakakonsentrate ka. Hanggang nga, narigat nga min no awan ti pamati, apo ti pampanutom technicalities. Idi kalman, may dagitay mother butlers. Alahaan da jilinen, da Diyos usaran ni Popadi. Han nga linen dato apan nyo da ito, inya. Jay purificator, di pagpanyo ni Apopadi, di corporal, di iaplag na, ijay altar nga iso ti mangsagap, amin nga smallest particle, lababo, di pagpunas ni Apopadi ti ima na, no nagigan, kaalaan da talabaan da. Napanak ka dagiti barbaryo nakitak, sino mang lablaba ka dagitoy kunak altar servers? No.
Amuyo ti kararag na ti aglaba ti kasta ko haan, Father. La. Dandani kay matayin, di pa'y amaw. Ngamin di jay panyo na ni Apo Padi, idi pinagpunas na ijay chalisin, nakadeket ijayon di bay dara ni Kristo kin bagina, naan? No nagmisan, to the smallest, di jay kababatitan nga matinag ijay, bagin isugor nga hamo nga iwagsa-wagsak, kopinem nga nasayaan, day ta altar cover. Adadta isungarod nga di imam nagkomunyon ka, kitaem nga nasaya at no adda naregreg, tabagin ni Kristo lata ori batit. Hamo matanga sila mutan nga kasla isring na. Laka-laka na iraw-rawetanan. Di ka babatitan, bagi ni Kristo lata na ijay. Isuti imbaga, da kayo nga aglaba amuyo, lualo na, aglaba dita. Ay haan, Father, Allah. Di umuna nga pangibalnawan nyo, hanyo pa'y sabsabunan, di danum na, ikabilyo di kaigidan nga, haan nga mabadbaddekan nga masitas, na with respect, ibaleng mo di, hamo nga ibuyat, ija wano di lababulatan nga, nakanayon ijayon, dagita bugoong kadasuka, kadakwad jayon, sa bali nga rin niya po, Jesus. Tanong nga rin na, dapamatim kengkwana. Isungarod nga, dasilaw na, the real presence of Christ, dagtangarod ni. Kayso ti salsaludsudan tayo, mano nga porsyento, nga mamati ka. You sacrifice in you come. Iso ti kongkonak ka, da kayo nga lektor, acolyte, ag-retrain, altar servers, leaders ti sisa, barangay, ag-orientation tayo man, ag-retraining tayo, apaya, haan nga mabalin nga ag-serserbi ka for the sake of service. Yes, you come to church to serve, but you have no faith, na nyajar aramidam, madi. Kasi even our actions inside the church, jigaraw tayo ti unag ti simbaan, can evangelize our brothers and sisters. No adda respeto tayo, makita da. No adda di saya atin tayo ti magnat, adda respeto tayo, makita da. Makatulong ti pamati di kabsat mo. Kada nakita nga agpakomunyon, apaw, hangagta, ay rumwar daga di tattao, iji tugawdan, kas lalagi warwaras ti patupat, iji natayan mo, tapakomunyon na, iyawat mo man ita. Ibahin mo ata ni Kristo nga ruday ta. At damot ka, tibagi ni Kristo, kas lalaki agi warwaras mo ti pityas ti madyungan. Kabagi ni Kristo nga rod. Iso nga ura di garaw tayo, dapat aga aguurnos, nga saya atin tayo, less movement, no nga importante akan tayo, nga kada sumano tapos, bagi nga rod ni Kristo. Iso ti konak, ori dagi ako light, adin nga napanak. It's not the service, not being ako light or lector. It's the fight. Di pamatim. Di pamatim, gaputan na unagan, voluntary di puso nga agserbi. Han nga imay kasakan to at damamati, wrong. Iso nga rin nga tinapay nga naggapos sa dilangit. Di nga rin, no, mano nga percent di pamatim, nga ako light ka, bagi ni Kristo. Are you really convinced that that is the body of Christ? You are a reader. Sikat agibasa. Daytoy ti sao ti apaw. Na-convince ka kadi nga sa una? Did you reflect upon the reading? Inpay mo ti biyag mo, DJ na ibasa. Gaputa mamati ka kin Kristo. Amuyo ti pamati kakabsat, idi na iyanak tayon, innate, adda pamati nga naitid kanya tayon, naduma-dumalaeng, adda mo dagiti daduma nga sabali, ngam idi nabunyagan tayo infuse, na imulan kada tayo ti pamati ti Kristiyano Katoliko. Kadayta pamati, taraknam aywanam, sungor nga dana ninong kininang ni tatang isuda mga iwan ti pamati di ubing, dumakkel agro, agbunga, Idi nag-confirma ka, nadagdagan. Kas ano pa nakapaunag na ti pamati, reading of the Word of God, panagbasa, seminars, adod tang mabaling nga pagdenggan, training, reflection, panagkararag.
Iso nga tunggal umawat ka kini Apo Jesus tinasanton ako munyon ta narabaw pay laeng di pamatim iyara saas mo kayong kuana Apo paunagem ti pamatik. No awatem iso na tinasanton ako munyon Apo ikaten ti kinatangsit ko si sasagana ak si papakumbabaak nga mangawat king ka paunagem ti pamatik. Tano naka-focus ka kini Apo Jesus hammo masango dagiti dadduma. Ngum na inside the church kadi ka pa'y makatal na pundi di silaw na madita choir. Sa bali di focus mo. Taapaya hanggar nga nakapokus kini Apo Jesus. Apay nga dito yung schedule men, kaya di ko kasti schedule me. Uriin niya nga schedule no open ta panunot mo, no napakumbaba ka, uri agbaliw, hanga dito tinapatid. Ngamin mamati ka. Ngam no pusom ka makitintin ng sit, adayo pa'y nga nakarabrabaw pa'y lang nga pamati da ita. Kaslamag kanyami nga papadi, risyapal. Apay nga tuyak! Hangko may inaplayan. In the end, kung namtumula ang Apo na imbaon na, your will be done, mapanak nga si kapapakumbaba, pamati nga rin ti aglalabanan. Uri, di pa nagserbi tayo. Iso nga tataang, awatin tayo. Kuna tayo, bagi ni Kristo. Kano awatin ni Apo Jesus, nagmayat nga kita endenggen jimbaga na, no awatin dak, no kaninyo tilasag ko kunana, adda agtaengak kada kayo. Imagine awatin ni Apo Jesus, agtaengken ka ti makadomingo, iyawid mo, adda kanyam. Agtaeng ka magkingkwana, si sasalipangpang ka kanya na. Hanga nagmayat nga kitaan, hanga nagmayat nga kitaan, di may sa pamilya nga, nanang, tatang, anak da, agtaeng ni Apo Jesus kadakwada. Kuko na kayo, kukayo mat ni Apo Jesus. Hanga nagmayat nga ri naan ko madayay. Hangko mga dagijay pagibasaran tayo. Iso nga rod nga we pray, agkara no narabaw pay, uray no bakbaketan ka nga agkabkabaw, laklakayang ka nga agkabkabaw, no kurang pay you pray, Apo paunagem ti pamatik. Apo degdegam ti pamatik. No nakakonsentrate ka kanya na, no nakapaunag ka kanya na, hamo masango ti awan ti berukem ti lubong. Kompleto ti lubong mo. Iso nga rod nga riti kakabsat, hantay ma-imagine, hantay mapanunot, idi ibagbaga ni Apo Jesus nga kaninyo ti lasag ko dadtan. Inuman nyo ti darak dadtan, dara ti pan nakaisalakan. Isungarod nga dito ti karit na kanya tayo, isungarod dito ti nagpintas nga imbagana. Kati salsaludsudan tayo, sika, intanggaya ni Apo Jesus ti bagina, inted na ti dara na, inted na ti bagina, no awawatem, naglakama, ati umay umawat, bagi ni Kristo, amen. Dapay ubing nga, bagi ni Kristo, amen. Maagin innagaw kami taapan na musipawon. Ay, madia. Wrong ta training mo ang ubing. No usaram ti ima ka daytoy, alaem with due respect. Alaem, Apo Jesus, awaten ka. No dila, kadidila. Nga daan pamati. Kanya nga naggasat, kitain nyo ati gasat ti sa nga lubungan, hanlang nga sika, hanlang nga datayo, tintero nga lubong, nagwaras dahi ta abagi ni Kristo. Hanga iso mangisalsalakan, hanga iso mang paspasan to, hanga ta nga agtaeng ni Kristo dito'y lubong, gaputakin nan tayo. Hanga ta nga nagarin ni Kristo dito'y lubong, gaputa awaten tayo. Nagmayat nga awis kakabsat, nagmayat nga pagpampanunutan, nagmayat nga you receive Jesus in the Holy Eucharist, agahawid ka, sika, napakawan di basol mo, naawat mo ni Kristo, agtataeng di tapusom. Iso di yan, idi ka hantay maawatan, tatanaawatan tayon. Kiso di yan, paunagan. Even the smallest particle, di ka babasitan nga particle, bagi ni Kristo. Iso nga noon may ka, iso di yan, haam mo makitat sa bali, addaan ti respeto, addaan ti ayat mo, no patpatsem ni Kristo, iti unag ti simbaan, automatic dayta agtal na, automatic nga dagririn respeto, automatic nga awan ti manggulgulo apaya, nakakonsentrate tayo nga rod bagi ni Kristo.
Apay naggapuan na ti umuna nga Eucharistic miracle. Luciano, Italy. May sa apadi nga kaur-ordain. Kalpasan nga ng misa, nagkarkararag, kunana, the adoration, the Blessed Sacrament, kunana, ti kararag na, us-usto ka di nga si ka ni Kristo, bagina ka ni Kristo. At doubt na di padi, taubing, nagaramid nga milagro, anya tinaaramid, nagbalin alasag, anya di nga alasag, left ventricle, may sa nga kanigid ventricle orat sa ti puso dayjay. Aging katatadda pay laeng inadalda left ventricle namin ano nga the Eucharistic miracle na naaramid lata dayjay na santuan nga Eucharistia. Ape orayon tay pay lang agkas jay sa tay mamati. Orayon tay pay lang agdag milagro tapno mapaunag di pamati tayo. Orayon nyo pa lang adda nga nagungar nga natay, ang siyak day jayan. No kayat yo tinagungar nga natay, siyak day jayan. Orayon nyo pa lang adda ga po sa dilangit nga agungar nga mangibaga nga wan ni Kristo day tayo Eucharistia sa tay mamati. Haan ano na ikang katigundaway yun, na ikang katitsansan apay nga mo pay la aramiden. Ala kakabsat itultuloy tayo no narabaw pay laeng, no kurang pay laeng, no adda pala di number 1, number 2, di pamatim nga ni Kristo, ti Eucharistia. Dawatem, nagbaling ko maasa nga pulo. No dinawat mo dahil ito nagbaling nga sa nga pulo, ay kanaisalakan tabiyag mo automatic, kukuha na ka ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtao di ti Diyos. Silaw a nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao di ti napaypay so a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti cross gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Inti umararaw iti Diyos nga ama tayo, ti bagi ken dara ni Kristo, ti pudno ataraon ken inumen ti agtikag, ken agbisin akararwa tayo gapo iti basol. Imburay ti anak na dagiti kasapulan tayo tapno maragpat tayo ti biag nga agnanayon. Umararaw tayo nga rod ket kuna tayo, apo aramiden na kam anapudno ken ka. Idawdawatan tayo ti simbaan, tapno saan nga agsarday, ti panakataraon na kadagiti na espirituwa na banag, ti sao ti Diyos, ken ti Espiritu Santo. Babaen dagitoy, agtalined kumaana santuan, iti imatang ti Diyos. Kumararag tayo iti apo. Idawdawatan tayo met ti bagilya na Pilipinas. Babaen ti nagkaysa a panagtrabaho, dagiti mangidaulo kada tayo, para iti sapasap a pagimbagan. Maragpat tayo kuma, ti panagduras, ti panagbiag tayo, kumararag tayo iti apo.
Ikararagan tayo met ti parokya tayo, tapno agbali na pagwadan ti panagayat, ken panagtulong kadagiti nakakaasi a pamilya, a biktima ti panagbisin, ken kinapanglaw, kumararag tayo iti Apo. Tapno datayo ang mga awag, iti bagi tayo a Kristiyano, saan tayo aliwayan ti makimisa, ken agrukbabi ti Diyos. Ken kanayon kuma, amapno dagiti puso tayo iti ragsak, amangawat kadagiti sakramento, kas taraon tina espirituan abiyag tayo, kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti pimusayen, anatartaraunan ti bakigendara ni Kristo, ipaay kumakaasi ti Diyos, tapakawanen na, dagiti nagbasbasulan da dito daga. Ket pasangbayen na idan, tinaylangitan na disto, aginunod ni Kristo, babaen ti papatay na. Kumararag tayo iti Apo. Agulimag tayon tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggap. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Antay mat ikarkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kararagan tayo mat ti panagwayaway ti kararuan ni Aurora. Agyaman kam ken kaapo iti empaay mo agundaway kada kami tapno maipiksami dagiti kasapulan mi ken ka. Sapay kumata indingan nakam akas maibagay ti panangawat mi ken Kristo tinasantuan a komunyon dawatin mi daytoy gapu met laeng ken Kristo nga apo mi.
Mararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton apakisinnnagot mi ken ka tapno ti panangted mi kadagitoy daton mi ken ka ited mo kadmet tabagim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agiyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na. Kent inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami adi agsarday. Santo, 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 Ti Apo a Diyos, dagiti amin napakarswan. Ti langit ken daga, napnuday ti Hosana iti karatwan, adaydayaw, iyumay tinagang ti Apo. Hosana iti Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso amay boyatto amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo Kenin ka panagungar, innakam insalakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tayo paay mo ama ikari kami,
ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Gintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay na Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, ti agnanayon, adinto agisarday. O Apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti itedko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Kasta kumamet ken Iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo jak maikari nga umay ka kanyak. iti may Iti may salaing asaom mapaimbagton to'y kararwa. Sikap
tayo nagserbi ti Apo naruko narasinan mo. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di ka maikari ngagserbi. Apo sikat di ka mamuni. Genday tabangan, umanpay naramit ti daga. Pupusan ti Diyos, nga siya na di maibos, ti banga agbali na bagnos. Apo sikat ibilig mi, Apo sikat ti silaw mi, di ka maikari ngagserbi. Di ka mamuni. Agyaman kang ken kapu, sagot mo inawat mi, degdegan at pamati, kagaya ken agserbi. Nasimietan mo kada kang anak mo, nagyaman ken kapo, iti agnanayon. Tumakder tayo. Kumararag tayo. Apo nakiranod kam ken Kristo, babaan daytoy Santa Amisa, ipaay mo kadita agbiag kam amayasping ken Kristo ditoy daga, iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo apagbiit, Apo. Kakabsat into no Martes, August 20 to September 20, alaag ti tinawen, panagbakasyon ko. Nagyaman at nagbiagak pa'y tawang kumadata nga bakasyonan na natayak. Mapanag jay ni manang ko kenje ka anakak, iso nga addan to sa bali nga umay sumukat nga padi, Apo. Nakakunta ka kunti mang misa, actually kada kayo ti upat nga Domingo, nga may isang anticipated sa kastoy talong Sunday ti bigat. Ngam into no 25, gaputa ni Father Romy Benitez, iso ti Biblical Apostolate ti Archdiocese tayo, ken no, Northern Luzon sapay, masaklawan DJ Congress da ijay Isabela ti 25. Iso nga na into no 25 centralized to pala ang timisa tayo, Apo. Ngam da succeeding 3 Sundays adan to anticipated na ken regular schedule to, Apo. So intong Domingo sa centralized to timisa tayo, Apo. Barbaring no makaisango dagiti kakabsat tayo jay ICST tahang nga mabalin nga awan ti misa tayo, Apo.
Nadda kasapulan nyo apo, nakalukatlat ti opisina, no, sagiti agbalbalak nga matay tatanga bulan, no kaya iyo nga siyak timang ponpon iyuray yo, no adda matay, no hantay maliklikan, adalat tadagiti papadi nga umay mamunpon, awa mo naka-schedule nga bunyag ken kasar, nga adalat tamot umay tumulong kada tayo nakasagana lat ti opisina apo. Kay karkararagan dak, tama kasubli akpay. Ganuhaan ko na ayaw. Quits ko nakmutan. Thank you ti karkararag yo dayay napasamak kanyak tumakder tayo. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos ipaay na kumaasi-aasi kada kayo ti pamindisyon na kentisirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kay kumaadi agresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtala na eden na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen tinasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Nambag gabigat tayo, amin.